Kaj ntsab rau tsoom npoj yaj sawv daws txhua tus, los yog kaj ntsab rau tsoom npoj me yim sawv daws. Ntawm no kuv yog Leej Kev Nyiaj Txos, kuv yuav rov qab tuaj qhia txog sob kawm 12 rau peb sawv daws txuas ntxiv mus. Ua ntej peb yuav los zwm teej thiab yuav los rau phau txwm pua, peb los thov niam thiab txiv peb saum ntuj tso. Ntawm no kuv yog Leej Kev Nyiaj Txos nrog rau tsoom npoj me yim peb sawv daws txhua leej txhua tus, peb yuav thov niam thiab txiv peb saum ntuj pub pab laj lim tswv yim, lib xeeb xeev xav zoo rau peb sawv daws, kom peb tau txais thiab kom peb muaj peev xwm kawm tau tus muaj koob txuj ci no tau raws li peb lub siab xav thiab ntuas tim tsuj. Es txhua txhua yam peb taij thov no, peb ntseeg siab cia siab tias niam thiab txiv peb saum ntuj yuav pub pab txhua yam raws nraim li niam thiab txiv peb yeeb txoj kev pom zoo pub rau peb sawv daws. Es txhua txhua yam peb taij thov no yog taij thov los ntawm peb Vaj Leej Thawj Keeb Thawj Xeeb lub npe. Meej tseeb, meej tseeb. Tsoom npoj me yim sawv daws txhua tus, hnub no kuv yuav rov qab tuaj qhia txog sob kawm 12 rau peb sawv daws, es peb los kawm sob kawm 12 ua ke tau. Sob kawm 12, xya lub suab ntawm phiaj kub phooj nrog duab xws li nram no: kub, hnub, kum, tshum, kuj, luj, kuv, muv, ku, lu, kus, nqus, kug, cug. Yub phooj las ntawm phiaj kub xws li no: kub hnau hnub, kum tshau tshum, kuj lau luj, kuv mau muv, ku lau lu, kus nqau nqus, kug cau cug. Sob kawm 12, xya lub suab ntawm phiaj kub phooj nrog duab xws li nram no: kub, hnub, kum, tshum, kuj, luj, kuv, muv, ku, lu, kus, nqus, kug, cug. Yub phooj las ntawm phiaj kub xws li no: kub hnau hnub, kum tshau tshum, kuj lau luj, kuv mau muv, ku lau lu, kus nqau nqus, kug cau cug. Sob kawm 12, xya lub suab ntawm phiaj kub phooj nrog duab xws li nram no: kub, hnub, kum, tshum, kuj, luj, kuv, muv, ku, lu, kus, nqus, kug, cug. Yub phooj las ntawm phiaj kub xws li no: kub hnau hnub, kum tshau tshum, kuj lau luj, kuv mau muv, ku lau lu, kus nqau nqus, kug cau cug. Tsoom npoj me yim sawv daws txhua tus, sob kawm 12 peb kawm los xaus li no lawm, peb mam rov qab kawm txuas ntxiv rau sob tom ntej no rau hnub tom ntej. Es peb kawm li no xwb, seeb feeb sawv daws.